Jak Beasong atum pater piponsi Miss KYF 2023 audition kapadopon. Nilip along rong abasa PMA atum executive meeting kapadopon. Korganti BJP Mondal Committee atum langlok solong kechengsia Farman krungching sayamai kangnipon. Karbi Farmers Association mate KFA atum pen tongsekot herangkiamai kepapon. Kardom nilibirta than bang thisami hem phiteron pi aprang si Biswanath Karbi life ke langwera do anaphan kardom pajeriglo kardom tangte pinia birta lenon ang tonpen arjukonik sina Jak Beasong atum pater piponsi Miss KYF 2023 audition kapadopon. Pini ni phaikre si arni anarlo por phaikre hini pen hotel hempi along Karbi Cultural Society mate Karbi jutang asong lapen Jak Beasong atum pater piponsi Miss KYF 2023 audition kapaman pon. Labangso audition along round hini padopon. Kichengsia bangke introduction round, kijutsia bangke talent lapen questioning round. Lapen labangso audition along judges atum ke lapu hello Virgin Crow, Charni Baby, Fudang Rong Pipi, Julie Baby, Robert Iso lapen akapre katumta nang cherap chitu dunsi audition padopon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Chief Sponsor EM Sar Lun Singh Teron Event Sponsor Niksik Family YouTube channel lapen Glass Corner Co-sponsor lapen Miss KYF 2023 Final abangke non kewang jelang Karbi Youth Festival 49 edition mate Karbi Risonimso Ronga Jep Likabra Sirkep ang deng kechok along thang ajiklo ni Phaikre Narkep arni Samsung Sing Tia Chatay along padopon po. Lapen Miss KYF ke haibang phimate winner aphan Sunsil Miss Mega Northeast 2023 finalist along ta chepa ogdunong po pusi berta kelong don. Kardom pini nilitung ada KCS present collaboration with Jak Beasong NGO pini itung audition pipon lo pen audition da ingsamjin pen chunpon lo lasi non kewangji Miss KYF laki itinerary sidoi pen non la Karbi Youth Festival hud lasi laso hud kadu kawe itung Karbi arat itung Karbi cultural fund ke chinghon itung sidami lasorni wangikno pen la festival itung ali racham lanzo se kipadoi aphan itung chitodun na lasi ilitung ke culture ke kenang sol lasi ilitung fashion hin pensidami ilitung bang hong hanstami itung pali ponangji themani ilitung along ke cultural ke plango tada ke ritual lasi ilitung mithangong si chepaklang bonpil pute bang angtan nang chini lo lasi KCS sung ke klempon mi ulo laso amis KYF ki bipon ke lada ke iritung pindeng sung pot sistemi cepati dunong lo anpen cepaklang dunong lo anpen bang kaprek adimen sistemi nang chini dun pan latun sistemi our sailong lo lasi non kewangji jubilee hut sistemi lanso se ali racham pipon pupusi cisik pon bom lo lasi iritung lada ke itung kecuru nangi ke iritung CM sir laki Dr. Tuliram Ronghang alang ni kiklem ke bor ipen pini ladak festival ning sipet iltung kosonovo dharam chipupe khai chipupe pin pen ning sipet pen kiklem pon theke alang li Dr. Tuliram Ronghang aki bor ipen laben itung non KCS president sir Chandro Singh Crow alang li tung bahani ke bor ipen si itung non festival ali racham pen doponong lo aprang ke ilitung lason theklong le kache bahak kache thak si thekmonong lasi hola suhud bangki ining ta oi memi hola suhud ke dobom ke anutin da chini lo ladak ali racham thang da we festival sitami hini ke thomason chi thekmonong mon sitami ilitum Tuliram Ronghang sar alang CM ke man pen alang li ke bor i pen pini itung festival sitami kaduk kawe Karbi yakhai itung
धर्म चिपु पेपिन पेन से इtung non bangke talon pon lo party cipu pepin pen itung ining arong meme non ke bang khai jong sedame nangidon ye phan chihung lo la ke lang itung bahai ni itum dok Karbi Anglong Fuben Prodip Rongpha report Biswanath Karbi Live Tangte nona dunthua birta le nonang ton pen arjuponik tha Nilip along rong abasa PMA tum executive meeting Kapadopon Lakhain korapho Nilip MSC constituency kaparlo sanglang ke hat picnic spot along Nilip rong abasa PMA hoi pen executive meeting Kapadopon Nilip along rong abasa PMA ke ja tum doan member doan chingrum si patumi thang chiklo ni phai crazy ni sanglang ke hat picnic spot along executive meeting Padopon lo Kinang sotnai bangso me longkaching wai pon ke non ke bangji ni phai ke pen crazy therepo chiklo suri hini rain kora ke thom arni Karbi rong asara me mate ke RAA hoi pen Nilip chuki hola hawara longsi all Karbi anglong rong asara tum chingrum si thedunga me Padopon po Bangso me long abang putin pinsoar lo sitame Karbi pindeng sumpot chipindeng etnangji lapen arlo somara tum sitame pini ke arabang chipindeng ponong lepusi Nilip rong abasa pia me tumpen pachini pon Lapen, ki ong dung pen ang kacetong don edje phansi kadu kaveri sonim sodoan rong asar doan rong abasa pidoan ta kibang ed pen aliralo nang ki pidon je phan Nilip rong abasa pia mai hoi pen ta chopha Padopon Awar basa pia mai ke ja tom pen ke binyan meeting hisab ke dopona thigala hela non ke bang repo tarik kep la pen crazy ni rong asar tom pen all kar biang long mai pi ki bi pon je phan sarang tu chi pithek do la sila bang so long ni tum basa pi amai do an pen mi thang apin deng som pot pen aka prek aka lar apin ni aji so cheng thang ki pin pen ili tum do an pen mi thang apin deng som pot cheng thang pen RD chi pi pen ong dung pen ka chara pa chi to dong je phan sili kam bor ipon yang posin ni tum dak pin ni cheng wa che parai pon da lo basa pi amai ke ja tum pen ke la pen seleng la pen pini ki accept la pen a hi ke la bang si basa pi lo potom an ke kachepang thegi phan la le tum chipendeng pon re bonek posinang ni tum ka doi phan sami basa pi do an phan chuning ri pon lo to pini Nilip hawar angkang along churan chingrum cho boha long nilitum Nilip hawar basa PMA hin pe nilitum executive meeting ason lo la sinilitum ongdung si che phanang je polos ta mi nilitum apor pithi hega ma sinilitum che phapon edet lo lapen Nilitum pini ka chingrum ben ka chingwai lam theke le helo non ke bang ji there pu ni khap ke parni labang sor ni ronga sara me na son si tiri PMA la da se tiri PMA pi pang ni ji le se labang so me hut basa pi tum rong basa pi la pen hawar ke ja basa pi ame tum pen pen stumi armu ok so pen la pen kam kat ka do ko bis mi nilitum ka che rap ka che tu dun ji phan si nilitum bang so phuthak bi sore chi pi seroi lo la pen an parta halabang so me hut la puson si kaprek pindeng ching thang pen ke bang wida si mi thang pindeng pen ching thang pen le labang so me long che tu dun nang la pen che tong dun na pusin litum chipin khat chipin lar pon lo la pen mi thang pindeng poi phis na me pini a ke ra bang ke nang ching thang the de nang po labang so me long ke pusin litum pini me long che parai pon labang so me ki pa dopon ji ke komentu tarik lo ne non ke bang ji there po ni khap kep arni Tuki hola pen Nilson Rongpha report Biswanath Karbi Live Tangte nona dunthua birta le nonang ton pen arjuponik tha Korganthi BJP Mondal Committee atum langlok solong kechengsia pharman krumching sayamai kangnipon Thang ni phai kebar ni lakha kripli Korganthi constituency kaparlo langlok so hawar ni hanglang so along Renu Ghat along Korganthi Mondal executive meeting Padopon along Mei Charipon doloingti Korganthi Mondal amei phulapen aluhi pachini lapen mayalam the pachini pon Chandra Singh ingti Korganthi Mondal konchunbang mayalong aluhi aman pen kachetongdun Samilangso town committee chairman Robinson Rongpi lapen Soroteron Throbari Mayalong Korganthi arlo kedoan PS President Secretary lapen Morcha kedoan lapen Korganthi BJP Mondal along Vice President Secretary Member doan lapen Longtrok Alem Chairman atum lapen BJP Party along man kedo arpu kedo atum anchetong dunsi non ke bangji MP ki ligalong koson penaja kong idun pen puthot kapa haiji mapu alam the pen danglok
Party kereng verji, party kapang tang pon thekji, aphan chethan chemumpon, lapen an sose. Korganti along BJP party ki thir thipen ke doji aphan lapen an sose BJP party kapang dang ponji aphan bidi sore chipi pon lapen. Korganti mandal amaipu, dolo ingtia hinpen kaningje pon lake. Non ke bangji MP ke liga long sitame BJP party pen chetoidun ji abang pusi, hai pon vek po lapen. Hai loputa aningak long pen ningje pon. Lawson Simesen pen Korganti Mondal Executive Meeting, Pachun pon. Along sini tundak mandal executive pon, bangsa executive pon, tapi bangkalalo itu organization in tangkring pen, kisah ponji, latai sono, lapen organization mate la Bharatiya Janata Party, kedamtang ningkan po council dicari, lapen non dobong anti-claim kedam, Karbianglong along mate la. Korganti mesti angkang klaim kita asai muka sini atau kan tak pasti hang ponji sini tundak atau kadang sini itu ada kita tentang BJP government along penangan rata depan akhirnya di kontek lo labang ke cetan namanya urun-urun penceng lo reson card penceng lo PM Kisan penceng lo prejam akhirnya kami orang rupan kami pasti hang ponji pusing tundak eloving adu alas nang kono nasi labang ke non ke bangji MP election mangke itu ke hai ponji pakai cepai ponji bangke areksim lo hai bangke masih labang ke kado we kami ngorat setabe emang ngolong setiap komen bangke lapen non idam tang ithom idom rang Korganti yang kang lo ate bilukat jo diklui pen atari tawar setabe BJP government to si pipono non mangke udah sami network problem tawelo so na tak sedak lang loksa warang sami tawar maka ki tang alo sami non February tarik le follow panke ada service people sini itu berita long pon silai hui ati claim kedam pulutan de non ke bang election make la bangke BJP atumsi highway ko bangke itu ini masih kado we ka dengan orang kasa itu terhadap sini pon aktung dalam kita Karbi Anglong dan Tagat pen Misra Manse report Biswanath Karbi Live. Tangte nona dunthua birta le nonang ton pen arjuponik tha. Karbi Farmers Association mate KFA atumpen tongsekot pherangkiamai ke phapon. Patumi thang crazy arni Dipu District Press Club asai hemalong Karbi Anglong Farmers Association atumpen pherangkiamai kangnipon. Karbi Anglong Farmers Association kongchunbang amarjiti mungpen jongponsi Karbi Anglong arlo Department Homkepdo. Pon sitame penang atum jungjung ame thangalong le chipinchong lo lapen penang atum ke ame thanga farm chingpurin tinu. Lason sinon ke dubom Agriculture Department Lower Dilaji Farm along sitame DC office ki kimponji poamen pen kepri pon kaphalang no pon thek pon longsi Karbi Farmers Association ahin pen ningduk chipaklang pon. Lasi labangso pharangkia me long pen Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang aphan sitame chuning ripontu. Jongsi Agriculture Department pre-pondet pulo teladak kachoklem dun achokamaratum sitame ili Karbi atum saide. Kedotang department ke pre-pon pedet asonte mesen poputa KFA ahin pen chuning ripontu. Jongsi DC asai hem kimpon vek jipulote Karbi Anglong along forest along le dopik lang puta ningje pon. Uthot Karbi Anglong Farmers Association kongchun bang pen kaningje pon. Angton pen kachini dunlong je pameje phan alang lilam thele arju iksina. Aprangsi pindak herangke kortil ningje ultum phan niltum Karbi Farmers Association sahin pen. Naltum man kaduke phan padong pajolo. Pini nang tumphan kepa nang kok kalam thibang ke tum Karbi Anglong long ong dung department kute 30 ta department do lasong bong pen penangan department along le ajhek tum private property chumnai lo ajhek tum ame thang afam banai lo toson si consultant same department along le doan aning hangling se marlo lapen consider along le binak pot si niltum same thang na kudunji ajokong re tiwofit same non recently
Agriculture Department along juntu Lower Dilaji farm along that DC office ki kimji po main pen emergency ekdom hodak kituk dam kithali dam lapen hodak inkian lapen dak awas hormu dam same ke phang no dam la bangke tum karbi farmazation pen isi ning duk chipaklang no conceal ke hai do antum hal pen CM saudum ha pipot ma blote ladak kalbiang long mate dak lumbong jong lumba jong ha barang kang kedo inki chepang rengatum prai don engkoi sose inki chepang rengatum ke nikan isi long 30 plus thousand langtom cholongpon rintilo dalasi patumi nili chung same kaljulong pen adim biji damlo khodak dom JCB rongrang longle tharle lo lapen khodak kido chokomar tum emethang kar bi tumang se chukidar bendang lok pion bendang lok lapen master role bendang lok emethang kar bi tumang se alang li tumak dom hormu theklong bang dom ini run hubsa pimot ma bot alang dom han hormu do an besame hong pecawan lablong da hong pecawan lablong lasi konsil panil dum pecawan lablong lasi konsil panil dum laso alang mang dum kecundi gang tung lapen CM sar panel dum media hoi pen kecundi gang tung mang lalo jong si DC office hodak si kim vekbo pustame department dum han advancement than pen akaprek athik akaprek adim Agriculture man kapre ka dim jong se thik pilok sande yul tum ning garong jil pen pini nang do man pha chuk loje tibon sami isi manghu me la pening oi mela mangge pini Lower Dilaji Agriculture farm long DC office KMG pu department om thang sami notice ave la kenal tum sami jong se dam nal juram le tum han tham ji department som se manghu ha wan nang la si Konsil tum si kiluar lama mate konsil rasa kong do masih aning hang ling krem lo ma besame chauju thume melo pipon ma blote ada kali kalang si exercise lo pini yani agriculture department same knowledge long ni bala tum knowledge beda lo la lo son ke aku eson ke Bini Agriculture Department nil tum inquiry teng la pen nil tong ka visit da teng mo de lumba jong ha wal pen ang tan ha sami agriculture farm ke so demolish lablo nang tum sami theklong ji recently lamding road along a farm sami dak judicial court ki kemji pen agriculture dam long le so dak ta enno la pen ako do thlang beti phang na sami local si kemji department pen hodak sami adha ke agriculture farm and pondelo tapi aku kohora mate daithor disebut dola mara na natsame hodakta agriculture farm hodakta demolish derlo tang the government office wanjong si kimji phan binong blote longle an khali ki onglang forest longle an khali ki onglang kapek department longle khali olang apa si DC office li kimji pono lapen akaprek aksai le claim jipono lang dum claim pono lang lasi nili la solang bot related CM sarha tumi sem message lolo osar nang lisi serial ladak Lower Dilaji long agriculture hem ke phang do kinang ski toy pute matsi CM sar bangche thak jamai kali pusip amethang me kali pusip sita amethang bang certificate dum do kedam tang arui hot amethang pesong sil tum theklong lo lasi CM sar aphan la pen council da phanal tum media hoi pen tum kalbi farmer association ahin pen chun riang tung lo je development pen ahin development bang pa ang tan ko ma thadam thura laso agriculture da kido pen
kal biara da tum ale dong long dong mapur laso hin seme mathara laso non la construction bom mate men ki phur ke long bang pang ton kok pen ka prek adim long di surface ki mi fan terek pothap sing tum chung ri pon lo la pen jong siap ko jong selang tum la support de claim belum peda lo borte isi ladak kan hok the tanji mangke afam na se available tang te mo inquiry ke ladak department na tung si popo athe BJP tu misi culture la tung work culture hodol la tung pen state pen sami jong si altman inquiry nang dolo je jong inquiry nang dolo je ladak afam na se available tang te ladak chokamar do man ke altman ke Karbi Anglong di Phupen Pradip Rongpha report Biswanath Karbi Live. Tangte pinya birta la anpen sikang ton pon iglo la sikado kawe phanta kurwang thu la pen do me thakmi.